Raspa con leche, raspa. Y el raspa la orden. Puedes raspa. Con leche. Ve, ¿qué le pasó a Dylan todo el rato? Hola, nene. Hola, nene. Pero un doble sal. Pero una tachilla. Ay, no, nada, que mucho el sueño. Ay, no me mueva. Que vender de sus cositas inmortales. ¿No, Garganto? Pero me mantenía comprando no se ve, hermano. Ah. Esta mañana me levanté y me estaba doliendo en la rodilla. Ya ven a que no estaba con correa. A Santiago, estira el pie. Vea. Es que yo ayer iba en la botín, mamá. Mañana va a ir a esto lo pongo con la grande.
Japón y nosotros el año pasado. Cuando perdimos la final. 1-0. El equipo fue de nosotros a saludarnos. Y gritando campeones, campeones. Eso es como un insulto porque está como que nos están tratando de ser racial de una manera. Por ejemplo, el arquero una llegó, lo saludó y en vez cuando iba a saludar le pegó un puño. Categoría Sub-11, sub-12. Los dos equipos antioqueños se pusieron en la semifinal para que a ver quién competía para subir a la A. Entre Río Negro y Alianza. No han metido a todos los niños. Ay, ve. Haga uno, el 27 y ya. Ya no ha hecho un cambio. ¿Y yo dónde entreno? Acá o en el
arquero, el arquero, el arquero. ¡Gol! ¡Ay! ¿Pero quién viene? Hágale, que no la puede coger, hágale, hágale. La mía estaba acá al ladito de acá. Ay, si la mía cómo va a estar allá y yo estaba cansado. Yo y tenía que jugar un rayo eso. Les puede dar confianza, no les puede dar nada. ¡Juan Andrés! ¡Ey, Bonal!
Pero que estoy dando así nada, parado. Pues grábelo parado para que le muestre a un papá. Yo dice que juega mucho. Parado, con esposa. Él le dice a Cuando me la coloco la raza. Sí. Se la lleva como poco. No, doña Ruth. No. Pues, como agua. Mira, llamar a Kevin. le robó por acá. Otro gol. Acabaron. Van a llenar. Karina, grábela un poquito más lejito para que grabe toda la jugada. ¡A huevo! Pero ya me toca. Karina, haga videos cortos, haga videos por ahí de 3, 4 minuticos para que Apenas van 3. descanse, porque no descanse ahí de la vista. Hay como que el secreto. Bravo, esto es más delicado, esto es un campeonato. Si vamos a jugar una eliminatoria, estamos jugando una eliminatoria. Esto es un campeonato. Es que ni amistosos. Amistosos pues cuando estamos los dos jugando en la calle jugando con la pelota, pues eso es un amistoso. Pero hay que jugar ya no. Todo amistoso. Venga a la casa, hermano, pues esos partidos no ya eso es amistoso. Porque amistoso allá salen dando de duro y eso después salen tan loco. Todo amistoso no tiene nada. Vale, sí, vamos con todo. Son tiempos, pues sí. Que ya se cayó, que tienen 3 minutos para que se retire. Allá no, en el baño. En el baño. Wilson, pero por el paso, no mames. ¿Te está grabando, amigo? 20 goles. Ah,